Azul. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ yiwet taluft icudden ɣer wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, ladɣa ayen yettabaɛen, ttawilat yettabaɛen akkit dinna, les supporters, les buvettes, akked leqdicat nniḍen izemren ad xedmen deg umkan. Gar-aneɣ 4 ayyam exactement, anda ad yebdu umzizzel, neɣ ad yili umzizzel ɣer lekra n les buvettes deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɛla ḥsab l'annonce i d-yeffɣen neɣ l'appel i d-yeffɣen, liɛlan, yesqar إعلان عن الإيجار neɣ l'avis d'adjudication publique pour la location des lots de buvettes au complexe sportif Ḥusin Ayt Ḥmed. Akka t-id-twalam dakini, yeffeɣ-d belli ad yili usekru n les buvettes dihina deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, ayagi d-yeffɣen, donc c'est un avis d'adjudication i d-tessufeɣ yiwet tlusit, donc d nettat ara supervisin ayakini. Ad d-yili ass n lexmis 14 ɣuct 2025 ɣef 10 n ṣṣbeḥ d asawen. Donc, voilà, l'avis d-yeffɣen, les lots ara sekrun, akka d-tettwalim dakini, donc, c'est des lots n tlata les buvettes à rebɛa, muqlet, même ssuma, le premier lot, 180 000 dinars i ccher, donc tlata les buvettes plus des espaces de stockage. Donc, 18 melyun i ccher. Le lot wis sin yesɛa xemsa les buvettes akked les espaces de stockage, deg-s 30 melyun i ccher. Rnu-yas le lot wis tlata, tlata les buvettes akked les espaces de stockage, 18 melyun. Rnu wis rebɛa, rebɛa les buvettes s 24 melyun i ccher. Ṣubb-ak-nni, wis xemsa, rebɛa les buvettes diɣenni, 24 melyun i ccher. Wis setta, rebɛa les buvettes s 24 melyun i ccher. Rnu-yas wis sebɛa, le lot wis sebɛa, tlata les buvettes, 18 melyun i ccher. Tmanya, le lot wis tmanya, tlata les buvettes s 18 melyun i ccher. Tesɛa, le lot wis tesɛa, yesɛa tlata les buvettes s 18 melyun i ccher. Wis 10, le lot wis 10, rebɛa les buvettes akked les espaces de stockage, bien sûr, dima yetteddu-d yid-s des espaces de stockage, 240 000 dinar, meɛna-s 24 melyun i ccher. Donc, ɛla ḥsab l'appel i d-yeffɣen, nnan-ak zziyara, wid yebɣan ad rzun, ad zuren imekwan akini, ad rzun i 8 alamma d 4 tmeddit. D acu kan, bac akini ad truḥeḍ ad tzureḍ, ilaq ad k-id-fken ayen, donc, ad k-id-fken un récépissé n zziyara, plus, amek i s-qqaren, le cahier des charges, bac ad d-tekkiḍ s 5000 dinar. Donc, 500 000. Voilà. Donc, yiwen ad iqerreb ɣer l'huissier de justice akini, d tameṭṭut, di la Nouvelle Ville, dinna yezmer ad d-yawi u ad yettekki di temzizzelt akini, l'avis de l'adjudication akini. Ur neẓri si c'est des enchères, neɣ amek ara yeḍru dinna, neɣ c'est par écrit waqila. Anda melmi iwala yiwen ad ixeyyer bac ad yekru yiwen neɣ sin neɣ tlata les lots-yakini, ɛla ḥsab akken tesɛiḍ tadrimt, bac ad d-tekkiḍ, donc, i la location-akini. Twalam, neqqar-it-id zman, qqaren-ak la wid yettazzalen akka bac ad ten-id-ṣiḥen, ad sen-fken les locaux dinna. Eh oui, bien sûr, tura, c'est la location, d lekra, et en plus, ilaq ad tekkiḍ i temzizzelt ɛla ḥsab tadrimt i tesɛiḍ. Akken tzemreḍ, nwala sswami-yakini, ɛla kulli ḥal, ulin s waṭas. Ur neẓri ara tura, est-ce que tura mi ara yesɛu yiwen une buvette dinna, est-ce que le stade ad as-tsellin, meɛna-s ɣef wass kamel, yezmer ad yefteḥ, ad iruḥ yiwen ar dinna, ad isew lgazuz, ad ifḍer, ad yecri pizza, neɣ kac ḥaǧa. Neɣ pendant, deg ussan les matchs kan, wakini tura ad d-ibin ar zdat, ad nẓer amek ara yeḍru wayakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Ad nuɣal, mi ara iɛeddi, ad nwali d acu ara d-yeḍrun ɣef wayakini. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.